Bonjour mon amour, j'espère que tu passes une belle journée jusqu'à date. J'ai tellement hâte de te voir dans ta belle robe de princesse. J'aurais aucun doute que tu seras la plus belle au monde. J'aimerais juste te dire de ne pas stresser et de profiter de la journée avec tes amis et ta famille. C'est notre journée à nous. Je suis très chanceuse de t'avoir dans ma vie. Tu me fais une meilleure personne. J'ai des papillons au cœur juste à penser à toi. Je t'aime, Nick. Allô mon amour, bon matin. Je ne sais pas si tu as bien dormi, mais sache que j'ai rêvé à toi toute la nuit. Peux-tu imaginer que c'est enfin aujourd'hui notre grande journée, cette journée si attendue? Moi, je ne peux juste pas croire que ça l'arrive. Juste à y penser, j'ai plein de papillons dans le ventre. J'attends cette journée depuis que je suis toute petite et je ne pourrais honnêtement pas l'imaginer avec un autre homme que toi. Dans moins que quelques heures, nous nous verrons à l'église et à cet instant, le reste de nos vies changera à tout jamais. Nous nous promettrons de s'aimer pour l'éternité, peu importe ce qui arrivera, et nous deviendrons une équipe unie pour la vie. Après les promesses que nous ferons devant nos familles et amis, rien ne pourra nous séparer. Tu seras ma personne et je serai la tienne. Je sais que nous sommes faits l'un pour l'autre et j'ai honnêtement besoin de toi pour le reste de nos jours. Je suis également excité de bâtir un futur avec toi. Nous avons de beaux projets ensemble et j'ai plus que hâte de les réaliser. Nous bâtirons une famille ensemble et nous leur transmettrons les valeurs de l'amour. Tu feras un merveilleux papa pour notre famille. Profite de chaque instant avec tes boys et ta famille ce matin. Tu es une personne si généreuse avec un cœur immense ce matin. C'est à toi de recevoir. Aucun mot ne peut décrire comment j'ai hâte de descendre, aller et te regarder. Ce moment si précieux et magnifique sera sans doute l'un des plus importants de ma vie. Je t'aime tellement, mon amour, et je ne peux attendre de rendre cet amour officiel. Je t'embrasse et j'ai tellement hâte de te voir. À tantôt, mon amour, ta fiancée, pour encore quelques heures seulement. P.S. Je sais que nous nous étions dit pas de cadeau, mais cette pensée était importante pour moi et ça fait longtemps que j'avais cette idée en tête. Si jamais ce n'est pas de ton goût, pas de problème, j'ai un gift receipt et nous irons en choisir un autre ensemble. Et honnêtement, ne te sens absolument pas mal de ne pas l'aimer. Il n'y a pas de plus grands accomplissements pour un parent d'être témoin de bonheur de son enfant. Richard et moi se réjouis de partager avec vous cette soirée exceptionnelle. Jen et Nick, vous voilà maintenant encore à une nouvelle étape parmi tant d'autres. Comme toujours, vous nous remplissez de fierté. On vous souhaite sincèrement d'être les plus heureux au monde. Le 3 août 2019 restera toujours gravé une journée importante dans la vie de Geneviève et Nicolas, qui ont choisi de s'unir dans le mariage. Cette décision, qui apparaissait autrefois la seule normale, voire la seule possible, au couple désireux de vivre ensemble, acquiert de nos jours une importance très spéciale. I promise to be your best friend, your lover, and your husband pour toujours, de rester fidèle à mon trésor que tout le monde aimerait avoir. You are the woman I have always dreamed of. Tu es l'ingrédient parfait pour un homme comme moi. My eyes, you are nothing but perfect. Les pincements de cœur que j'ai pour toi me donnent l'énergie. These butterflies that I get for you will stay until I no longer breathe. Je t'aime forever and always.
Exprimer mon amour pour toi en quelques minutes est impossible car aucun mot ne peut décrire le pouf que tu me donnes dans mon cœur à tous les jours de ma vie. Mais voici quelques mots et promesses que je tenais à te dire aujourd'hui en cette journée de notre mariage. You are the love of my life and marrying you today brings me so much joy. Tu es la personne avec qui je veux passer le reste de mes jours. You are my forever, my best friend. Well, my second best friend. My shoulder to lean on, my future husband. C'est tout ce que j'ai toujours rêvé. Je te promets de t'aimer de tout mon cœur pour tous les jours de notre vie et de rallumer le pouf quand il va être moins brillant. Je promets de prendre soin de toi puis de faire tout en mon possible pour te rendre heureux. Mais le plus important, je promets d'être une vraie amie et une femme pour la vie. Et j'hésite maintenant à s'embrasser. Les gens disent qu'on écœure juste ceux qu'on aime, puis je peux vous dire, et comme vous savez, on aime bien notre petite Jen. Même si on chialait des fois, t'as toujours été une petite maman pour nous. Tu prenais soin de nous, tu nous as montré plein de choses. Tu t'assurais toujours qu'on était bien et qu'on était heureuse, et on t'en remercie profondément. Et ces grandes qualités... et ces grandes qualités, tu les as encore aujourd'hui. Jen, tu as toujours été là pour moi. Tu es toujours à un coup de téléphone, de m'écouter, de m'encourager, de m'aimer. Je remercie la vie que tu es ma soeur, ma grande soeur, une personne que j'admire, ma meilleure amie. Je t'adore. J'aimerais maintenant dire bienvenue à Nick et Tiberne dans la famille. Pour ceux qui ne savent pas c'est qui... pour ceux qui ne savent pas c'est qui Tiberne, vous me demanderez au marié sur le dance floor à ce soir. Non, mais pour de vrai, Nick, j'ai su que tu étais tout le temps, tu as tout le temps été un bon match pour Jen. Tu sais comment la rendre heureuse au quotidien. Tu sais la calmer dans ses petits moments de crise. Tu acceptes ses défauts et ses manies. Tu aimes partier et la bière IPA, puis t'as peur du vomi comme elle. Deuxièmement, ça me... Je sais pas si c'est un défaut de maladie. Mais j'espère, je crois que ça peut se guérir. Nick, c'est un fan des Canadiens de Montréal. Comme j'ai dit, on va regarder pour ça. On va regarder pour te guérir. La dernière, mais non la moindre. Je n'apprécie pas que tu nourrisses ton ego, ton estime de soi à mon déprimant. Tu passes ton temps à me laver au washer. Un peu de respect pour ton beau-père. Les farces à part, Nick, Christiane et moi t'apprécient beaucoup et nous sommes très heureux de t'accueillir dans notre famille. Who does Maltese like most? Qui est-ce que Maltese aime le mieux? Jen, je voudrais prendre l'occasion pour te dire que moi et moi t'aimons beaucoup. Tu sais, mais... Je vais prendre l'occasion encore ce soir. Nous sommes très heureux que tu aies réalisé un de tes rêves aujourd'hui en t'unissant avec l'homme de ta vie, Nicolas. Tu es très belle aujourd'hui et d'ailleurs, tu as toujours été très belle.
Nicolas se soucie beaucoup des personnes qui lui sont chères. Il m'a comblé de toutes ses attentions, sans oublier qu'à la fin de chaque conversation téléphonique que nous avons, il me dit « Je t'aime ». Alors, Jim, je sais que tu seras comblé. On dit que qui chérit sa mère, chérit sa femme. Que tu as fait le bon choix pour la personne avec qui tu vas partager le restant de ta vie, pour ta maman de tes futurs enfants. Je suis extrêmement aussi choyée d'avoir une famille qui est unie, une famille qui est en santé, puis maintenant une très grande famille. Puis pour terminer, je vous souhaite vraiment que tous vos projets, même les plus vieux, se réalisent. En passant, Nicolas, tu vas pouvoir venir me faire garder tes enfants. Inquiète pas, je ne resterai pas tout seul comme je t'ai fait quand j'étais jeune. OK? Pat, tu es là. Nicolas et Geneviève, aujourd'hui est un nouveau jour. Tout a été dit. Vous êtes un couple formidable. Je vous souhaite beaucoup de bonheur et beaucoup d'enfants. Avant de donner la parole à mon mari, j'aimerais juste prendre quelques secondes pour dire merci, merci à toi, merci pour être la personne que tu es. Aujourd'hui, c'est honnêtement une des plus belles journées de ma vie. Je l'ai répété, je ne le répéterai pas, mais je voudrais replaner ça, ça n'arriverait pas. Depuis que je suis toute petite, je rêve de cette journée. Puis aujourd'hui, c'est by far the best day of my life. C'est comme, Nick, you're more than amazing, I love you till I die. J'aimerais lever mon verre à ma femme, pour avoir organisé tout ça. I'd like to raise my glass to my wonderful wife who organized this entire day for all of us to celebrate. So, thank you. Donc, en cette grande occasion aujourd'hui, Geneviève et Nicolas, je vous invite de prendre votre propre bateau, de regarder à l'avant, et de ramer ensemble pour ce magnifique voyage de vie en couple. Geneviève et Nick, Christiane et moi vous souhaitons une longue vie ensemble et un très beau voyage rempli de bonheur. Saw you down the aisle, that was the best moment of my life. Like everything, my poof in my heart was so like